Imi yenna-d compétition, imi steqsan Yazid Yarican ɣef tmessalt Lmalya-nni, Yakuba Doumbia, iceyyeɛ une mise en demeure, mise au point i la direction neɣ mise en demeure. Yenna-d, yewwet-d s leqseḥ deg yiwen utunsi umi qqaren Slim, yenna-d yettarran iman-is d l'avocat, c'est un avocat d bugaṭu, d bugaṭu n Zelfani Fexri akked Doumbia. Donc, yenna-d ce soi-disant avocat de Zelfani Fexri et Doumbia est en train de saboter le football algérien. Akka i d-yenna Mass Yazid Yarican dakini, ma tettwalim-t-id, ur ẓriɣ ara ma tettbin-d mliḥ l'image. Di compétition n wass-akini, donc, di la page, d acu la page? La page 7, une compétition wass-akini. Yenna-d, ssneɣ-t, yella d ameddakel-iw, lameɛna tineggura-yakini, atan d asabuṭi, yettsabuṭi, yebɣa ad yessabuṭi la JSK, akken yettsabuṭi diɣen i tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Ɛla ḥsab Yazid Yarican, mačči nekk i t-id-yennan, bac kan ad nemsefham. Donc, yenna-d amer d lebɣi, puisque ixeddem d Izzayriyen, yenna-d ad idafeɛ ɣef izerfan imyuraren n tmurt n Lezzayer yetturaren i Tunes ur ttwaxellṣen ara. Voilà, hata d acu i d-yewwi dakini. Yenna-d pourquoi il ne défend pas les Algériens évoluant en Tunisie, parce qu'il a peur de la FTF, la fédération tunisienne de football. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican. Yewwi-d ɣef temsal nniḍen, yenna-d ayen yeɛnan la CAF, tamsalt-nni, terbaɛt Royal Léopard, yenna-d mazal ur ɣ-d-yewwiḍ walu amek ara d-tili temlilit neɣ ur d-tili ara. On n'a toujours rien reçu de la part de la CAF concernant le match retour face au Royal Léopard. On a relancé la FAF la semaine dernière pour qu'elle saisisse la CAF au sujet de ce match retour, mais il n'y a rien eu de nouveau jusqu'à présent, jusqu'à maintenant. On espère que la CAF programmera le plus tôt possible ce match retour. Donc, yenna-d Yarican, neḍmeɛ, bien sûr, ad d-inin i lweqt ara uraren timlilit-akini s lɛejlan. Isikad deg wayen yeɛnan tamsalt-nni, le sponsor, i fi d-nehḍer, i fi d-hedrent kra les pages, iwekked-d belli, iwekked-d Mass Yarican belli ad testenyi la JSK, ad testenyi avec un gros sponsor, un gros, hein, un gros, non, un gros. Bon, un gros, un gros, hein, d azuran. Un gros sponsor, un gros sponsor, un sponsor ameqqran, annect-ilat. Akka. Donc, ad yestenyi, on signera prochainement avec un gros sponsor, un gros, un gros i d-ketben. Ur ẓriɣ ma d netta i t-id-yennan akka, neɣ ɣelṭen, neɣ yeɣleḍ Mass Bumali ixeddmen un travail remarquable, ɛla kulli ḥal. Un gros, c'est un peu, hein, peut-être un gros, un gros, un gros, un gros par rapport, peut-être, bon, ur ttezziɣ ara aṭas ɣef temsalt-akini. Donc, on signera prochainement avec un gros sponsor. Depuis que je suis là, il y a beaucoup de travail qui a été fait. Ceux qui colportent les fausses rumeurs sur le club doivent nous laisser travailler dans la sérénité. Voilà d acu d-yenna Mass Yazid Yarican, i d-yuɣalen ɣef yimyuraren, llan wid ara iruḥen, yenna-d on arrêtera prochainement la liste des libérés, llan wid i mi ara tserreḥ la JSK. Yenna-d wayakini imi t-steqsan ɣef umyurar-nni n l'Éthiopie, Kessan Mujib Ḥemza, imi ur d-yuki ara i temliliyin iɛeddan. Donc, Yenna-d belli tamsalt-akini, yenna-d on va se réunir prochainement avec l'entraîneur Swayeḥ, ad nejmaɛen d usleɣmay Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ, bac ad xedmen la liste, lista n yimyuraren iwumi ara serrḥen. Voilà. Yenna-d ayen nniḍen, yenna-d on est sur une bonne dynamique, trebbeḥ la JSK, d lɛali ad tkemmel akini. Voilà, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi nniḍen. Taneggarut kan, balak ad tt-id-nawi takini, ayen yeɛnan tarbaɛt n CRB, terbeḥ la JSK, yenna-d ilaq tarbaɛt n la JSK ad tkonfirmi i temlilit-agi-ines i d-itteddun akked l'US Biskra ara d-yilin ass n 11 akini, ass n ttlata. Donc, slazekka ad d-yili temlilit-agi daki deg unnar umenzu n novembre ɣef lewhi n 6 tmeddit. Acu ɣef 6 tmeddit? Axaṭer tella temlilit terbaɛt taɣelnawt ara d-yilin ɣef saɛtin dihina di Lkamerun, i Dwala, donc ɣef saɛtin, d timlilit-ines tamezwarut n la CAN, ad d-yili ɣef saɛtin di Dwala, deg unnar n Dwala. Donc, voilà, yenna-d Mass Yarican, il faut confirmer, yenna-d on prend tous nos adversaires au sérieux. Voilà d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Tzemrem ad twalim plus de détails ɣef l'entretien-agi i d-yexdem Mass Boumali, ad twalim di le PDF ara d-yeffɣen bla ccek tameddit-akini. Donc, ilaq ad wen-id-fkeɣ akk tous les détails. Ilaq ad teɣrem l'article-akini, il y a beaucoup de choses. C'est un entretien, nwulef tura les entretiens n Yazid Yarican di compétition, dayman ttilin d lɛali, ça communique, ça aide la communication de la JSK. Voilà. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura ɣef temsalt n la JSK. Neẓra kan uɣalen ar les entraînements iḍelli, donc ffɣent-d kra les images, umbeɛd ad nuɣal ɣef le sujet-akini, ad nuɣal taswiɛt akkagi, ad nawi akkit plus d'informations. Ma d tura aql-aɣ la nature dagi,